Registracion pa Aruba Walk and Run su di 20 edicion ta habri djaweps awor pa exactamente 6 or di atardi. E link pa registra tambe ta disponibel via e website di Aruba Bank, tambe den Aruba Bank Walk and Run app y sigur nos ta bay post e link tambe riba tur nos social media platforms. Tur aña esaki ta un walk and run mas famoso di Aruba. Kico ta e expectativa pa esaki? Si, mi ta kere tur hende ta bezig ta warda pa walk and run, pasobra cu e ta un careda eigenlijk di 4 dia, dus e ta duna hopi di persona, dus e ta un logro ora cada un ta participa tur 4 dia, dus mi ta sigur expectativa ta halto. Sigur tambe pasobra ta nos 20 edicion y nos tambe ta sumamente orguyoso di ta formando atrobe un ekipo grandi pa asina pone esaki riba caminda. Papiando di ekipo, Ibisa, Subway, un bes mas ta uni hunto cu bo. Sigur, Ibisa y Subway ta nos partners pa e organisacion di evento grandi aki. Tambe, of course, nos tin un monton di volunteers cu ta yuda nos, motor units, volunteer motor unit, KPA, Patrici Sports, diferente personanan cu sigur ta tras di nos pa un bes organisa e evento aki. Na momento cu nan ta participa hopi bes tambe na final di cada dia, nan por pasa Subway. Esaki tambe ta un parti special semper. Si, esey ta algo hopi great cu cada participante ta haya tambe. Dus un bes cu nan forma parti di Aruba Walk and Run, cu nan tin nan bib y nan shirt nan por pasa despues cu nan caba di competi of prome cu esaki na Subway pa asina haya 10% descuento riba loke cu nan cumpra di ey. Mencionando bib, e gadgets nan ya aki. Yes, e gadgets ta e dry fit shirts, cu sigur un collector's item pa hopi hende. Bo ta wak nan riba caminda te cu ainda, bo ta haya bo bib cu bo chip, asina bo time bo mes, bo ta haya promotional items di aña aki, e flyers, bo ta haya tambe fruits anto drinks tur 4 dia y tur esaki pa solamente 25 florin, pasobra cu participacion na Aruba Walk and Run tur 4 dia ta solamente 25 florin. Registracion ta tuma lugar, pero despues pick up con esaki tambe? Correcto. E registracion ta habri djaweps pa 6 or di atardi, pero reparticion di paketenan ta sucede diabierna, dia 8 di mei, na Ibisa. Dus bo ta registra online, bo por either paga usando bo credit card ora cu bo registra, of bo paga cu bo ATM card cu POS na Ibisa mes, of bo pasa un transfer na account. Y ora mañan bo por bin cu bo proof of payments na Ibisa, anto asina bo busca bo pakete tambe. Tur e categorianan tin un bes mas, pero mi ta corporate team tambe ta agrega esaki algo nobo. Yes, tur e categorianan tin, actually nos tin un categoria nobo cu ta 65 plus. E categoria aki a crece hopi, dus nos ta pensa cu sigur ta pa elogia nan tambe y duna un categoria special. Y yes, nos tin corporate teams, cu esey ta un categoria nobo unda cu nos kier pusha teamnan entre companianan pa asina tambe nan forma nan team di cinco persona y participa den Aruba Walk and Run. E ruta tambe ta sumamente importante pa e participantenan sa con nan ta prepara nan mes 4 4 dia nan cuatro ruta. E cuatro rutanan di aña aki ta exactamente cuatro rutanan di aña pasa. E aña aki nos ta going for best times for everybody. Nos ta cuminsa na Paradera dia 25 di mei, dia 26 nos ta bay San Nicolas, nos ta cuminsa na Jollewees, dia 27 nos ta na Centro di Bario Noord y dia 28 nos ta caba aki na mes na Camacuri, of course, cu nos Big Bang, pasobra cu ta nos 20 edicion.